tus liaj, tus liaj ya no, los tom tsiaj na, ya pais rau pem no lawm. Nyob tom tsiaj na, muaj ib tug tseem nyob pem no na, coj nej los saib tus pem no. Tas li niam noog ya no ntag. No muaj ob tug diam, ib tug ya tshuav ib tug. Tej peb xub puas nyob, kuv pom muaj ob tug diam. Nyob tom no, ya xwb lauj. Ub, ntshe ya lauj, ntawd ya ntshe ya tag nrho ob tug lauj. Ub, ya tiag tsis pom. Ya rau qhov twg ne? Tus tab nyuam qhuav ya ntawd tsaug saum no na. Ua tas ib tug tsaug pub tom tus tsab ntoo qhuav no tab sis nws ya lawm. Ub, tsaug pub tom no, kuv mus mam pais thaij pom nej saib na. Yog pub tom tsab ntoo tom no na. Pais seb puas pom. Yog pais tsaug tom no nws tuaj nyob no tos ces noog los tsaws ces nws tom kiag na. Ob tug diam tom liaj, liaj thiab dav los tom qab na, pub tom tsab ntoo tom no na. Mas tsaug pub saum no, tus dub nciab pub saum, saum no. Ib tug ya kiag, ya kiag rau pem no ne. Kiag pem ntug zos no, nti nti rau tom ntug zos no, tom no cov los tom tom cov qaib hauv zos no na.